Иннокентий Дмитриевич Христофоров, Сахалартан бастыкы балет целиха, педагог, балетмейстер, цысырыз кинематографиятын туйдуна, тыл ветерана, сетенни 12 күнүгер сүйс сылым толла. Сетенни 12 күнүгер байыгы селенетигер төрөбүтэ. Үнтүй детигер тыгынчы 904 bir сыллаакка үйөрүнө киирбүтэ. Таланы түргенник ахыллан үйөрөтәчи артист болбута. Педагог быһытынан казда биллилээх балет артисттарын иитен тахарбыта. Саха маңнайгы балета сирсимегар карахсын берген Бахчисарайский фонтан балетка гирей обарастарын бастакынан толорбута. Ага дойду улуу серитин кемигер артыгынан үлеләбите. Кени арабскай, испанскай чардаш, красный маг балеттан ленталар мүкүлері көрөчүлер бихиребиллерин олбута. Бу жыл аксынны 2 күнүгер төрөбүт дойдутугар байыгага Иннокентий Христофоров сүйс сылын билетир терәһиннерге ынырабыт. Келин серген ылжыттан.